Svima želim dobrodošlicu, a ovi koji nisu mogli godini, ako Bog da budemo se skupljali, da se odazovu u većem broju i da se družimo, da pjevamo, da se vidimo nakon dužeg vremena. Evo nalazimo se, što si sam rekao Mario, na Vjetrencama, točnije Grbavčeve kuće, zaseok. Povodom okupljanja prvi put Vjetrenčana, uz potporu dijaspore, većim dijelom i nas tu koji živimo na Vjetrencama i u Vitezu. 30 godina prvi put se okupljamo tu na Vjetrencama. Kako je došlo do te ideje? Ste potaknuti možda sa ovim ostalima, tako što se većinom drugi tako okupljaju po selima, pa ste i vi došli vjerojatno? To već duže vrijeme planirali, ali uvijek neki možemo, ne možemo, i ove godine smo odlučili većinom od dijaspore da se skupimo i tako, oni sad imaju godišnje i tako mi tu. Bez obzira, pa eto koliko god da se ljudi nakupi, okupi, jer inače za Svetu Anu se bude na Vjetrencama. Budemo za Svetu Anu u Lađicama, na Križu, tu se okupimo, ali ovdje je sad veći broj, danas će nas biti. Koliko je najavljeno uzvanica? Pa otprilike 100 osoba danas bi trebalo biti prisutno. Neki su mogli doći, neki nisu zbog godišnjeg, neki su uglavnom, koliko nas ima, nije neki broj, ali uglavnom... Za početak, za prvu feštu dovoljno, na godinu će to vjerojatno biti veće, i ako se to krene u tradiciju, vjerojatno iz godine u godinu bi to trebalo sve više biti posjećenije. Da probijemo led. Da. Je li bilo problem ovdje teško organizirati, pošto nema ni struje, nema ni vode? Malo smo, u zadnji trenutak sam ja doveo tu struju na svoju kuću i malo vode nemamo, ali smo pripremili cisterne i tako. Uglavnom, obezbijedili smo ono najosnovnije. Da, znači agregat, hladnjača i... Da, je. Uglavnom ništa nam falit neće. Ništa? Ništa, jest. Ništa, Josip, eto, hvala ti i nadam se da će proći sve u najboljem redu i da se eto proveselimo kako Bog da. Pozdrav svima. Može. Lijep pozdrav. Oni žive u gradovima i u samom centru. Pozdrav. Ja, dobro.
Bolje da ste ovdje napravili prosjeku i šator ovdje ugurali. Nije nam je Mare na pala, vjeruj. A za ovo nam bilo je. A za šator nije. Pa vidi ravnice, samo ovu prosjeku i šator u... Jes, rasporedit ćemo, jes. Vićeš danas što svi bižilo. Ti nema. Ovo snimati, ja ne pušću. Ne možeš sad dobivati. Ja nešto ne znam koliko kila. Da, koliko kila da možeš ići, ne znam. Ove je 4 jedva ima svako, drugo je vraćalo mi krvne obrane. No, to najviše ide. I boliš. Živjeli. Živjeli, živjeli. Za sve društvo. Od kad nismo samiloga Boga. Ja ljubim.
Prodaje, to je moja djedovina.
Braćo moja, nikog se ne bojite. Braćo moja, nikog se ne bojite. Samo mene rakijom napojite. Samo mene rakijom napojite. Braćo moja, poštivajmo Boga. Braćo moja, poštivajmo Boga. Đavo nije pomogo nikoga. Đavo nije pomogo nikoga. Kod nas oženio nibu pomoćni. To je cura i lijepi žena. To je cura i lijepi žena. Sve su mene voljele malena. Sve su mene voljele malena. Odzapjeva ovo grlo moje. Jedan. Ništa pa. To je cura i lijepi žena. To je cura i lijepi žena. Sve su mene voljele malena. Sve su mene voljele malena. Nisu mene sporile godine. Nisu mene sporile godine. Letko noći brda i doline. Letko noći brda i doline. Ivane! Curo i curo dok si kod matere. Curo i curo dok si kod matere. Oko mene ićeš među žene. Oko mene ićeš među žene. Žen se čale i dovedi 12. Žen se čale i dovedi 12. Tebi jedna, a meni 11. Tebi jedna, a meni 11. Sve bi samo jedno ne bi. Ne bi ljudi da mi žena sudi. Ne bi ljudi da mi žena sudi. A ko mi ne sudi? Dete, nemoj se vrtati. Ko mi ne sudi? Nek se javi, ajde. Zovimo, nek se javi. To se mora. U pjesmi to se mora. Zato pije nesvane zora. Zato pije dok nesvane zora. Ovaj smo se sastali večer.
Kukuruzu jebem tiklicu, kukuruzu jebem tiklicu, nećeš više u moju guzicu, nećeš više u moju guzicu. Jedan, dva, daju se pure, ne mora više pure, ste bez dobra. Pure, ja to drava i kokorona. Čak je to nedelju dana, opet njega ne zaboli glava, opet njega ne zaboli
Ostao si bez ekipe i odmah i grlo. Ali sad možeš pušta, ajde zapali jednu. Idemo ujo! Živjela, živjela ljubav, kažemo sad vas, prokleti, prokleti bili, koji nastave nas. Joću! Ovo ne treba doći, vidiš da je znao. Ajde da te zagrlimo, pancajima svima, ljubav mi je milina. Ne živi se ovaj život, milijadu godina. Živjela, živjela ljubav, radimo se u vas, prokleti, prokleti bili, svi koji nastave nas. Živjela, živjela ljubav, radimo se u vas, prokleti, prokleti bili, svi koji